Beres laju lé. Soe nyang call nyan? Ilôn kok jai bagi tu. Boleh nak ambil dia? Imboi HP droe, habéh jak bagi Abu Cik laju. Kenapa produser telepon tu? Malaya dak ramé. Cik, cik, eh? Ramé ngon tu? Ipeugah kan, nyoe limboi lôn barô ipeugah, limboi jih. Hai, limboi dia. Abu Cik. Jenderal Muda. Apa, Indra? Apa ya? Apa? Tak nak minta pondok. Ayah balik lagi. Ha? Enak? Nikah? Lé dia, aku dengar lagu nyan, sayang, sayang dia Abu Cik, berat tak? Ah, MP dah. Kau pakai jam berapa kau? Silinder. Kami? Silinder. Ya. Silinder. Cuba ni jom buka yang apa? Ha? Buka yang. Sudah proses di sana. Lagak-lagak lah. Pegang haji kau lagi yang pakai kemudian. Asal ganteng droe ngon Abu Cik. Tadi kan ganteng Abu Cik. Kan? Dia potong rambut sesuai karakter. Hanya tak bersama mandu kan, kan? Okey, apa? Dah kosong. Baik leh, siapa ganteng Abu Cik ngon lôn? Eh, ganteng rambut. Ha? Abu Cik peugah ngon hi keurungkong. Kan macam betul. Cebol, cebol. Ureueng cebol lah. Kok berat dari mana? Dia peugah lé jenderal muda saya, hi keurungkong. Belum ka tuha, wajar ke yang hi nya. Nanti kan, belum muda-muda lagi kan. Banyak kan? Umur 25, 20 kan? Ni balik umur berapa? Nyoe, 30, 30, 38 tu nyoe. Itu halo. 38 idik mantong. Pandai ik lawan Abu Cik kan? Ya? Nyang kukunto cit kiban siga, kena nyoe siga, nyoe siga, habéh. Nyoe ha? Mana betul. Jaga abah ni jaga kan? Cuma pok lôn keuchik kan? Prak barang pok lôn baik woe keunoe wajéb. Weh, meunan nampak ni. Raja tu. Ji jaga ke muka ji. Hai pun takue lôn gara-gara. Sok takue. Aku kuat bukan nak piah tiga. Ha, dia yang dia Abu Cik. Abu Cik, sadarlah dirimu Abu Cik, ya. Ha, dunia nyoe hana treb lé. Sampai kah kiamat, dunia teungoh kamoe upat, teungoh caci ulama. Abu Cik, stop. Abu Cik, piôh ju keudéh Abu Cik. Jaga urusan droe Abu Cik, jaga agama, jaga ulama, ibadat bacut Abu Cik. Rezeki silakan lanjut. Akidah bèk boh Abu Cik. Nyoe peusan lôn keu droe keuh, hai Abu Cik Kanada.